Kono hantak basi mokjak ri dukan o sibo. Belai borok kaham kok dara bini husband ko. Handsome bai ya da na ri abo khwnai rak ragwi si tabuk phano si bwsa mangni bupha hai phano si naidi bwswk handsome wngwi tong. Bro no ladies collection hinkhe no kaham kaham tongo norok, tamo hinai nai mano, phai mano bro ni nogo thangwi mano bro hin location saka de. Twibandalo, Twibandalo location. Gana hani rignai set bo collection kaham kaham tongo. Hingke answer joto everything manthogo, boys collection, girls collection. Hingke naidi koto aborok sera sera tongo do. Hingke no tabuk ibo hingke bura thujak. Ibo to ani shop. Hingke tabuk phaikha darani dogano, boni oro bo collection kaham kaham tongo norok Monai Pathor bazar phaikha hingke boni oro phaidi. Hingke no kaham kaham manai phaidi. O rate kom bai sugo. Wngkha yang hingke no bru rok tongo. Ibo wngkha uncle, boni dogano bo sera sera manthogo, pura besaya rok manthogo, ladies collection. Hingke rignai set manthogo, hingke no tai joto kisu manthogo, suro besi hwnwi sera sera tongo bono oro. Hingke no tabuk hingke no ibo hingke no madam, ibo hingke sarji hindi. Borokni dogano manthogo, tamo tamo manthogo, hingke no pant rok pura collection, hingke no boys collection, girls collection, joto manphaio, hingke no tabuk nai naidi, hingke no bono, hingke no ibo rok manthogo girls rokni. So, hingke no norok jotono bahai tongbai. Hingke ani mwkhang hingke tabuk hingke sukha khe ta. Hingke no ibo hingke no ani dokan. Ibo hingke no bo hingke no bihik bai tini mai bwchariya kho, hingke no bihik mai chari rohorya hinwi bo tini dukhu nangjak. Onek kosto o sakumara twi najak sakumara. Hingke no iro hingke no ani dara bobo, tamo hinai bihik no twi phaimya hinwi, onek dukhu nangjak bo bwrwi twi phaikha hingke se boni selong pho hingke bwrwi twi phaijak hingke selong ya pho se. Ha? Epore hingke no bono oro joto manthogo pant rok, chwla bwsani okra rokni pant rok, chwrai rokni pant rok joto manthogo. Hingke naidi. Pura ibo sera wngkha top, itep sera wngkha naidi. Ladies rok phaikha hingke bono dogan no phaidi. Wngkha Monai Pathor bazar o bo dogan nugo. Hingke no ayang tongo uncle bo, bo phaiya kho. Hingke boni oro bo ladies top rok tongphai pura. Nai naidi. Hingke tabuk Monai Pathor bazar phaijak, ibo wngkha juta dogan da, jora dogan o kwrwi kha. Oh. O kayang madam phaio, himwi phaio bo. Naidi.